Makehe ʻe ua ʻi he ʻaho ni, pea ko e ʻuluaki pē te tau fō atu ʻi he birthday, pea ʻikai ngata ai ko hono ua, te tau fakahoko foki ʻa e ouau mahuʻinga ko ia ʻo e mohe, ko e sākalamēniti, ʻi he pongipongi ni. Fika ʻuluaki pē, ko e ʻaho ni foki ʻoku fakamanatu ai, fakamanatu ʻi he ʻaho ni, pea ko e neongo naʻe hoko ʻi he lolotonga ko ē ʻo e uike ko eni ʻaneafi, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he ʻaho ni, ʻe fakahoko e ouau mahuʻinga heni, ko hono lotuʻi mo hono tāpuakiʻi e fakamanatu e taʻu ʻe ono. Haleluia. Ko e lava eni e taʻu ʻe ono ʻa e folau mai ko ia ʻa e River of Life. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e fiefia ʻi he loto ʻo e tokotaha kotoa pē he kāingalotu, koeʻuhi ko e aʻu mai ki he tuʻunga ko eni, ko e taʻu ʻe ono. Pea ko e taʻu ʻe ono ko eni, naʻe ʻikai ko e poto fakaetangata pe ko ha ivi naʻe fai ʻaki ʻa e fononga, ka ko e kau ʻa e ʻEiki, ko e tokoni ʻa e ʻEiki ʻoku aʻu mai ai ki he taʻu ko eni. Pea tau fiefia foki, koeʻuhi ko ʻetau aʻu ki he ʻaho ni. Ko e River of Life naʻe kamata foki ia ʻi he ʻaho Sāpate, ʻaho 16 ʻo ʻOkatopa, 2011. Pea mei he 2011 ki he ʻaho ni, neongo naʻe hoko ʻa e ʻaho 16 ʻi he uike kuo ʻosi, ka ko e ʻaho ni ʻe fakahoko foki ai, lolotonga e polokalama ko e ʻaho ni, hono fakamanatu ko ia ʻo e taʻu ʻe ono, e fononga mai ko ia ʻa e River of Life. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻoku fakahā atu ʻa e fiefia ʻiate au, fakafofongaʻi atu ʻa e poate tīkoni, kae pehē foki e toenga ʻa e kāingalotu, ʻa e fakahā atu ʻa e houngaʻia, koeʻuhi ko e fietokoni, pea mo e ngāue, pehē foki ki he taliangi, kae ʻumaʻā e mamahi ngāue kotoa pē naʻe fakahoko ʻi he taʻu ʻe ono ko ia kuo ʻosi. Fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he kāingalotu, koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē naʻa tau lava ʻo fou mai ai. ʻIkai ke u fakaʻamu ke u toe lave ki ha ngaahi ʻēlia ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakahā atu ʻa e fiefia, pea ʻoku ou tui totonu ke fiefia e tokotaha kotoa pē. ʻĒmeni? Ke tau fiefia kotoa pē he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi he ngāueʻanga ni ʻo tau aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia, ʻa e ha laumālie ʻe fakamoʻui, ʻikai ngata ai, ka ha ngaahi moʻui ke fakamatuʻotuʻa, ke tau ʻave ki he puleʻanga, tokonaki ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē te u ʻoange kia Faifekau Vili Hefa ha taimi lahi kiate ia, koeʻuhi ko e hā pē meʻa tuku ki hono loto, kimuʻa pea ne toki fai ʻa e lotu, koeʻuhi foki ko e taʻu ono ko ē ʻa e siasi, pea ʻikai ngata ai, pea pehē foki ki he ouau ko ia kehe, pea toki kole ki he kau hiva, kau tā meʻa, ke nau fakahoko mai ʻa e hiva ko ia birthday. Ka ke, ʻikai ke u toe fakalōloa, fakaʻamu ke ʻoange e faingamālie kia Faifekau Vili Hefa. Ka fakapasipasi ʻEiki. Pea ʻoua naʻa tau fiu ʻi he fai lelei, he te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu totonu, kapau ʻe ʻikai te tau vaivai. Ko ia, ʻi heʻetau maʻu ha faingamālie ke tau fai lelei ai ki he kakai kotoa pē. Kāingalotu, fanongo ki he konga fakaʻosi e veesi. Kae ʻāsili pē kiate kinautolu ʻi he fale ʻo e tui. Kapau ʻoku ke maʻu ha faingamālie ke ke fai lelei ai, fai lelei ki he taha kotoa pē. Kae ʻāsili kiate kinautolu ʻi he fale ʻo e tui. ʻE ka haʻu ha taha ʻaʻahi ʻo ne ʻilo ha meʻa ʻi loto ni ʻoku ʻikai ke ke sai mo ha taha, heʻikai toe haʻu ia he lotu hoko. Ka ko ia ʻoku ou fakaʻamu, ko ʻetau maʻu ko ē ha faingamālie ke tau fai lelei ai, fai lelei ki he taha kotoa pē. Kae ʻāsili kiate kinautolu ʻi he tui. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakataipe ʻo e siasi ʻi he folofola. ʻOku ʻi ai hono fakataipe ko e ʻapiako. Ke tau ako pea mei he folofola. ʻOku ʻi ai hono fakataipe ko e siasi ko e falemahaki fakalaumālie. Ka haʻu ha taha ʻoku ʻi ai hono ngaahi lavea ʻoku faitoʻo ai. ʻOku ʻi ai hono fakataipe ko e siasi ko e vaka fakamoʻui, is a saving boat. Ko e vaka fakamoʻui. Pea ʻi he Ngāue vahe 17 ʻoku fakamatalaʻi ai naʻe fononga ʻa Paula Pea ʻi he vaka ko ē naʻe fononga ai ʻa Paula naʻe ʻi ai e toko 276 naʻa nau heka he vaka. Pea tō e matangi ʻo fehangahangai pea mo Paula, pea mo e kau pāsese mo kinautolu, ʻa e toko 276 ko eni. Pea ʻilo e meʻa naʻa nau fai, talamai naʻa nau hanga ʻo laku e uta e vaka ki tahi ke fakamaʻamaʻa e vaka. ʻOku ou tui ʻoku lahi e ngaahi siasi he ʻaho ni kuo mei ngoto ia he ngaahi fuʻu uta ia naʻe ʻikai totonu ia ke fakaheka. Pea sai pē kapau naʻe tolongi mai ka tole taha taha ʻoku ʻikai lotu, ka ko e fakaheka pē ʻe moutolu. Ko moutolu pē naʻa mou fakaheka ʻa e uta. Pea talamai e folofola naʻa nau laku koeʻuhi ke fakamaʻamaʻa e vaka. Ko e lea ʻoku ʻasi ʻi he foʻi keke birthday ʻo e ʻaho ni. Happy sixth birthday, River of Life Church. Ko e taʻu eni ʻe ono ʻa e folau e kiʻi vaka. Ka ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke faingofua. ʻOku ou tui naʻe fanga kiʻi peau ikiiki pē. Kae lahilahi ki he ngaahi fuʻu peau lalahi. Pea ʻoku fakamatala e folofola ʻi he taimi naʻa nau laku ai ke fakamaʻamaʻa e vaka, naʻe ongoʻi e vaka ʻoku kiʻi ngaholo. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ni ʻoku ke fanongo hoku leʻo, ko e siasi, ko e vaka fakalaumālie. Pea ko e taumuʻa e fononga e siasi kotoa pē, mo e vaka kotoa pē, taumuʻa taha pē. He ʻoku ʻalu ngaahi mangaʻi vaitafe ka ʻoku nau hū kotoa pē ki tahi. Ka ko e taumuʻa hotau vaka, ko e taumuʻa ki hēvani. Ka ʻoku faʻa tuai pea ʻapulu, pea tohongataʻa. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē naʻa tau fakaheka ki vaka. Kae fakafetaʻi tau aʻusia e taʻu ono. Ke ō mai taʻu aʻu ki he taʻu fitu, ʻe tipeni ia meia tautolu he meʻa ʻoku tau fakaheka. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ia kimuʻa ke fai e lotu, ko e taʻu ono e ʻaho ni. Kāingalotu e River, fakaheka ʻa e meʻa ʻoku ʻaonga. Fakaheka ʻa e meʻa ʻoku ʻaonga. He ʻikai ke ngaholo ha vaka he fakaheka e fesiosiofaki. Laumālie taʻefieakoʻi. Taʻefakamolemole. Talanoa tukuhifo. Talanoa taʻeikuna. Ko e vaka kotoa pē ʻoku ngaholo, ʻe lava ke ngaholo ia ʻi heʻetau taha. ʻE lava ia he taha. He ʻikai lava e fakakulukulupu. He ʻikai lava ia e fakafaʻafaʻahi. ʻE ngaholo e vaka kotoa pē ʻo e siasi ʻo e ʻEiki, kapau ʻe ʻāsili ʻetau feʻofaʻaki kiate kinautolu ʻi he fale ʻo e tui. ʻĒmeni. Kau kiʻi fehuʻi fakaʻosi. Ko e hā fua e katoleta kuo ke ʻosi fakaheka ki vaka? Toe foki ʻo vakai. Naʻa tatau ia mo hoʻo kato ko ē naʻa ku ke haʻu mo ia ki he kemi. Fakaheka ʻa e meʻa ʻoku ʻaonga. Fakaheka e talanoa ʻofa. ʻĒmeni. Fakaheka e talanoa ikuna. Fakaheka e fakahikihikiʻi ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOua hiki e tangata, he ʻikai fuoloa ia. Hiki ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Talamonū atu ki he faifekau, poate kau tīkoni, kāingalotu ʻa e River of Life. Mālō e fai fatongia. Pea ka faifai ange ʻo ʻi ai ha taimi kuo ke hanga ai ʻo fakatokangaʻi naʻe ʻi ai e kato hala naʻa ke fakaheka ki vaka, ʻikai toe ha founga ia. ʻE ʻikai te ke lava koe ia ʻo fakaleleiʻi loto vaka. Lī ki tahi. Lī ki tahi. ʻE fakatauange ke tau maʻu ha faʻahitaʻu ngāue mei he taʻu ono ki he taʻu fitu. ʻI he fai e lotu, koeʻuhi ko e hokosia e maka maile taʻu ono ʻa e River of Life Church. Hili ko ia, ke fakaafeʻi e faifekau mo e kau tīkoni, ke nau puhi e taukete.